ngenut, eh. Tukang traktor aman ngenut, tukang traktor. Tukang traktor. Eh, wéh, nah raja, jani raja. Kena jam nih. Ai, ngai kan apa, apa ya nak denget, kan kemih mati pada dia, amah dia. Para jumahné gedé sing kena ino nyi. Jero nak istri nawak titiang. Oh, jero nak istri nawak kan nawak titiang mataken. Sapa sira nika panggih? Sapa sira sujatiné anaké buka jero? Jadi apa takut? Sakit culak-culik dia nak ramé di semuanya dong, Bang. Oh, ini, ini. Mangkin, mangkin dumun. Nggih. Kok turah tiang beli gandruh ring sikian tiang, mau beli tiang ring beli. Ada semua beli. Ané kena badang inget beli sampun ping tiga mriki ngenah sikian tiang. Nggih. Dong kena apa di déwa? Dan kena ban ngelengan niki. Melen-melen terus tepuk lah. Sakéwala sané dumun titiang serada gambang nagingin pinunas beli. Rek tiang kantun takut kapining ibun tiang. Dong dadén i déwa. Nyén sih? Tiang sané mawasta Diah Nyadaka. Wah, ajak hitung. Diah Mayawati di tiang. Oh, Diah Mayawati. Dengan Diah Mayawati, Diah Mayo Dewi. Oh, patuh, patuh. Cak ajak hitung satua pulas. Tadi bedé-bedé Mayawati, Mayo Dewi, yang penting. Oh, ini apa boleh kan orang? Itu kena. Ban dugasé malu nang beli mai déwa nak gedé nang pendek mokoh hang molah. Oh, kan ikut yang mencret beli. Oh. Begitu jadi biar ngejeni, ngejeni, biar jangan mencret. Apa awinan tiang ngejenian beli bang dadah ikan. Bang dadah ikan. Sakit atin dia beli dan sida aduh tiang aduhan. Ané ngawinang apa? Iban ngibun tiang ngangguang kita. Yeh, ibun. Sira ja ané ngemes sikian tiang anggon tiang rabi. Apa buin bagus cara beli? Jak mati padem beli. Dadiné sahanané wong laki ané kal ngayun ragané déwané. Nggih, sayuwakti sampun akéh, raja mriki akéh mati, sekék mriki akéh mati. Aduh, ini, oh. Jak mati. Man maka sujatiné jani kéngkén kayun i déwané. Yén ada arsan beliné lakar ngarsan, paukud i déwané, man i déwa kéngkén. Kéngkén kayun i déwané. Niki sampun gantos tiang raos beli. Nggih. Yan jakti beli tresna ring sikian titiang. Sihna yang kayun beli-beli. Kéngkén meng beli mangkin ngantuk. Magaken ibun tiangé. Beli mangkin aturin tiang. Oi, déwa jeg gelah carya, yén ibun i déwané berasta beli dong kéto deh. Yan titiang ngamanahan beli. Hah? Yan bangyang dan niki ring jagaté ibun tiang sué nyeneng kadi asapunika, putung minakadi titiang bénjangan. Dan mriki sudah memargi dados. Yan kéto majantosan jua i déwa. Nggih, memargi, memargi angkat Palungguh Ratu titiang nyumpet. Tepang beliné mupatén, palinggih i déwa dané ati. Yan kadi asapunika ledang beli niki ring siwa dwara titiang kenang. Titiang ngatur wicara puniki ring beli titiang wantah nyantos sangat beli. Labuhan kang i déwa. Né jani ada nu né nyatul lentor biang ya di Diah Mayo Dewi. Lah panak motor tenget na saja. Tenget na saja. Yén jangan lemah sing panak né jak sing wah. Ker matiang. Matiang, oh. Coba saya ngangguang kita kada dadi nak lingsir. Makin sampun api antuk jak masak kita. Matua matiang kita kan pelih nika to. Né jani kéné. Sing janaké buka gelah lakar majalan to. Terus kita. Sosot kagongan gelah yan kanti gelah nuunang tangan gelah kal merasta ya ima kalika maya. Ané jani ada pangapih gelah ada mahapatih gelah. Cai nyén menakin apa gunané gelah-gelah mahapatih, apa gunané gelah-gelah tabeng ujang? Nggih. Tabeng ujang mahapatih dini urip. Duh, urip jani nyih na yang kéngkén ya kanah ya né. Nu deh ya sutine satya tekén gelah tekén kagongan Prabu dini. Nggih, betul. Adi kéto jadi cai, nah, atur ini dah, apa makun dia kali kemaya lah. Nggih. Terus, terus. Ya, ning kéto ceraka kalih jua.